Anhte ndai poi daw laban hta e, ya dan na de e, jawm madat la ga ngu ai, hkyen lajang sa wa ai ga baw gaw, nmut shang na saw shaga ai Karai Kasang ngu ai re. Chyum laika shawng hti na re, Luka laika, daw kaba 10, daw kaji 2. Shi shanhte hpe nmut shang na shara law law nga ai, amu galaw ai ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, man Madu gaw shi a nmut amu hta amu galaw na masha jashawn u ga, ahpyi nga mu. Bai langai mi gaw, Yawhan laika, daw kaba 4, daw kaji 34 hte 35. Dai rai nna, Yesu gaw, ngai e shangun dat ai wa a myit hku hkan galaw na hte, shi a magam bungli shangut lu na gaw nye a sha hpa rai nga li ai. Nanhte gaw ya shata 4 naw ra ai, dai lai jang she mangdan ten du na re ai nga, nga myit dai n rai myit ni? Yu mu, ngai nanhte hpe tsun made ga, yi hkauna ni hta dan na mam ya e pyi myin htoi nga ai hpe sharawt mada yu mu. Bai kaga langai mi, Yawhan laika daw kaba 17, daw kaji 18 hpe mung, naw hti mayu hku re. Nang ngai hpe mungkan ga de shangun dat ndai zawn, ngai mung shanhte hpe mungkan ga de shangun dat da mawe ai. Anhte Karai Kasang a Kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe e mungkan ga de e shangun dat ai hte e, shinggyim hkumhkrang dagraw la ai Madu Yesu Hkristu a wudang ntsa si hkam ai hte, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai, ndai lahkawng a marang e, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpang de bai wa lu ai, htinglu htinglai, chyeju lu la nna, anhte a yubak mara ni Karai Kasang Yesu Hkristu Kasha shingtai a sai hte anhte hpe kashin kamun la ai hte, anhte gaw yubak kaw nna mung, jahtum nhtoi e jeyang ai kaw nna mung lawt lu ai, Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, Chyoi pra ai Wenyi hpung shingkang anhte hte rau asak hkrung na lam madun ai hpe anhte hkam la lu ai Hkristan asak hkrung lam, Karai Kasang a sali wunli, Karai Kasang a mungdan na sali wunli ngu ai, shaman chyeju, n-gun atsam karum la ai lam amyu myu hpe anhte hkam la lu ai rai nga ai. Shing re majaw mung, Madu Yesu gaw shi a tsa kau ai hkumhkrang hte, hkaw kau ai sai hpe galoi mung, mungkan ga shinggyim prat htum ai ten du hkra, myit dum nga na matu, anhte hpe ndai poi daw, galoi mung galaw mu, nga na htet da ai lam rai nga ai. Rai na ya, ndai Madu Yesu Hkristu a si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai gaw, anhte a Hkristan makam masham yawng a ka-ang, shi gaw ka-ang madung rai nga ai. Anhte ndai, anhte nga law ni, nga leng ni, i ndai mawdaw leng ni nga yang, shi na ndai shakrai rai nga ai, shi gaw ka-ang na ndai yawng hpe shakyi ai, ndai rai nga ai. Karai Kasang hte shinggyim masha bai hkrum wa lu na matu mung, ndai Yesu Hkristu a ndai si hkam nna, jahpu manu jaw na anhte hpe shi a sai hte mari la ai. Dai majaw, Satan a gyit hkang da ai kata kaw na mung anhte hpe, Madu Yesu gaw, shi gaw ndai hpe manu jaw na bai, anhte hpe bai shaw la ai lam rai nga ai. Hkrang nga yang gaw, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a Kasha gaw, sumsing mungdan gaw e Satan hpe shi dang chyalu re, dang chyalu re. Si ai hpe mung shi gaw awng dang ai wa re, asak hpe mung jaw ai wa re. Rai timung, anhte shinggyim masha ni hkrat sum ai kaw na, yubak kaw na bai lawt wa lu na matu, anhte a matu shi gaw yu sa nna, si hkam ya ai hte bai hkrung rawt wa ya ai lam, dai re ai. Yesu gaw wudang ntsa si hkam nna masum ya ngu ai hpang e she, ndai si ai hpe dang ai wa, dai hku n re ai. Dai shaloi she wa dang ai n re ai. Anhte a matu dang ya ai, dai hku she re, dai majaw gaw, Yesu Hkristu hpe ndai si hkam ya ai manu jahpu jaw sai ngu ai hpe anhte gaw hkap la kamsham ai, shing rai nna, anhte gaw si ai kaw na bai hkrung rawt ai Madu re ngu hpe, ngai mung ndai chyeju hpe hkam la lu ai ngu hpe, anhte gaw kam ai ni lu ai, rai nga ai. Hpa majaw kam ai ni sha jaw a ta? Ngu shaloi gaw, Adam yan Ewa prat kaw ai anhte yubak hpe galaw mat wa ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe n kam ai lam, n tsen ai lam kaw na, hpang ai lam, yubak galaw mat wa ai de a majaw re, n chye na n rai nga. Anhte Karai Kasang a ga ni hpe anhte n madat ai, anhte mungkan n hkru n shawp ai lam anhte hkan mat wa hpe anhte myit dum yu ga, n chye na n re, n chye na n re. Ndai matsun ga hpe n kam kau dat ai majaw, byin ai lam re. Ya ngai hku na gaw, anhte Jinghpaw mungkan hta e, ndai sut su na matu sut pyaw hpe ngai tsawmra hkaw chyam yu ai. 2000 ning, Yesu Hkristu a shaning 2000 ning kaw na dai ni 16 ning du hkra, ngai ndai hpe hkaw yu shaloi, na gaw yawng na, rai timung, n galaw ai law, hpa majaw ngu shaloi, n kam ai majaw, n chye ai majaw n re, n kam. Sara Nola hpe n kam ai, shi hpa galaw wa re ta? Ndai hku shi gaw hpung sara she re gaw, n kam ai, amyu myu le i. Sut pyaw, ngu yang, daram pyaw gaw gaw nga ni ai, n kam. Dai ram anhte grai shakut tim pyi n lu gaw, n chye na n re, n kam ai majaw byin ai grai law i. N kam nna, anhte gaw n galaw kau dat nna, akyu n hkam sha ai, dai baw ning nga re ya. Nkau mi gaw Yesu Hkristu hkye la dat law nga yang i, ga makam masham ni, manu mana jam jau nna e, tara shaman nna she hkye hkrang la lu mai ai, si ai hpang e kaja ai mungdan de du lu ai ngu ai makam masham na man taw nga ni gaw, ga nanhte a Yesu gaw grai loi hku wa i nga, hkye hkrang la wa yubak hpe lai di nna, ngarai kaw na lawt na wa nau loi la nga let nna, nau loi na n kam. Ndai zawn re mungkan hta e yu dat ai shaloi gaw, ya dai ni, Madu Yesu mung ya mayat hti mat wa sai. Luka laika daw ba 10 hta gaw, sape ni marai 70 hpe lahkawng lahkawng kayat nna shi shangun dat nna, shi dat dat ai shaloi, kabu gara shiga sasana galaw na matu, mare buga kahtawng de shi dat dat ai shaloi, tsun ai ga rai nga ai. Nmut shang na shara law law nga ai, rai timung, amu galaw masha gaw n law nga ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, ndai ni a hkye hkrang la ai, ndai lam hpe kabu gara shiga ndai hpe e, mungkan ga htum hkra pru sa nna, amyu baw nlang hte hpe ni a sape shatai mu. Ngai nanhte hpe hkang da ai, hkang da mada hpe, shanhte hkan sa lu hkra, hkan nang lu hkra, sharin shaga ya mu, nga na htet da, anhte hpe shangun da, anhte wora, ndai Yawhan laika daw ba 17, 18 hta mung, Karai Kasang hpe shi hpang jahtum wudang ntsa lung hkyen yang, shana lusha sha na shaloi e shi gaw kyu hpyi ai ga, Karai Kasang hpe kyu hpyi ai, Kawa Karai Kasang hpe kyu hpyi ai. Nang gaw, nang Kawa gaw ngai kasha hpe mungkan ga de shangun dat ndai zawn, ngai mung ndai ni hpe, nye hpang hkan ai sape ni hpe ngai mungkan ga de bai shangun dat made ai, nga na, ndai hku na tsun ai re. Ya dan na anhte poi daw sha na ni, hkam la na ni, ndai poi daw shata mi kalang mi sha la, sha la rai na, dai hku sha nga na kun? Ja gumhpraw tam nna tinang a prat hpe dai hku shalai kau sa na kun? Moi de nang kaw e grai jau na ngai mung i du sa wa shaloi, dai ten dai prat hta e, ngai kaw ja gumhpraw grai tam ai ni grai nga, nkau mi America, nkau mi Canada, kanang de du ai ni du, nkau mi buga de bai wa, ja gumhpraw mahkawng wa ai ni mung lawm ai, shing rai na, nkau mi awng dang ai hte rai na, sut bungli ni shanhte galaw lu ai, nkau mi camera ni wa kayat sha, nkau mi ja htu ai, ja htu na, laika kata de shang na, ndai diving suit ni, dai zawn re uniform ni, la gun, mari gun, manu mana hpu ai e, ja hpe hka kata kaw na nlung hte re kayau ai dai hpe marawp la ai, marawp jak ni, mari jahkum rai na ai, ja wa htu ai ni mung grai law. Mungkan ga sutgan ni hpe tam nna, Karai Kasang a lam hpe Karai Kasang Yesu Hkristu htet da ai kabu gara shiga sasana galaw na, n mut shang na matu, Karai Kasang gaw saw shaga nga ai hpe, kaja nan dai hpe wa galaw gade nga a ta? Ya nkau mi gaw Japan de sai, ya Yangon ngai wa shaloi Japan de manga kru ning gumhpraw, tsawmra mi tam rai na ai, Yangon ga hkan e, kanang hkan e, lamu ga ni rai na ai, wa mari na, dai gaw, wora, wutek nta ni gap ai shap sha na, mawtaw langai hpang langai mari jawn nna nga ni mung nga. Karai Kasang a shangun da ai n mut shang na magam bungli, Yesu Hkristu a si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai ndai chyeju kaw rai n lu la ai ni hpe, rai n na ai ni hpe gade naw saw nga ga ai kun? Ya dan na anhte poi daw man man sha taw nga ai anhte ni myit dum shara re. Yesu Hkristu a poi daw gaw pawt shagu gaw sha na, i, shangun ai gaw bai n galaw, hpa baw hte bung da nga yang, moi anhte nawk kaji yang, u sat sai na yang, nta, anu yan wa u sat sha sa na nga jang, anhte gaw kabu nna nga taw sa, rai jang, u sat, u sat ai shaloi gaw grai mu na lu sha, alu hte rai na, shalaw na, lalang hkumli sin hte grai mu nna, nten she mata, nra re ni mung, garan sha she, n ku hkra re, nra makren mayu na, rai timung, hpa wa ta, e, Nawla e, e, Mahkawn e, nang dai sha ngut jang, ban kashin u yaw, Nawla gaw u hka sa ja u yaw, hpun sa hpai u yaw, dai maga de gaw bai, nau n myit sai. Sha ngut jang gaw, kan she de, shatai hte, mi bawng hkra re sha na gaw i, kasing kasun rai na, anhte gaw u gap lahpaw ni, shinggyit ni, wa mayun la na manang hte rau, bai labu hkawm mat wa, tsan mari shaga yawng n na nan re gaw du mat wa. Dai hkring gaw bai shaga nan, tau su sha kaw si jang gaw bai gale wa shaloi gaw, i, anhte nu wa ni hkap taw nga ai gaw, shat hkap jaw na bai hkap hkru, mi yat e, hka ja ngu le, hpun hta ngu gra, dai gaw n galaw gra hku gra de sa mat wa ta? E, malap kau nna, taw nang e shaga sai le, n na nna, n na dem na de, du mat wa hkra galaw sai wa. Rai na gaw, shani taw i anhte u ni gap, rai na, kadu hka, ahku langai mi mu jang, dai de shang mat wa mu jang gaw, lu n lu gaw, n chye htu tik tik, nta de, i, wan hkret ni, shangu ni wa gang shaw la na, shamu, rai na, wa lawng ni gaw bya, i, amyu myu rai. Anhte gaw Hkristan tai na shaman chyeju gaw hkam la nga ai. Ja gumhpraw sutgan shaman chyeju mung Karai Kasang gaw hkyen da ya ai. Karai Kasang gaw mu lu ai hte n mu lu ai mungkan a matu shi rai nga ai. Dai shi jaw lu ai. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang jaw da ai ja gumhpraw, shaman chyeju, dai hpe mana na Karai Kasang hte tsan gang ai de anhte gaw dam mat wa, dam mat wa. Karai Kasang jaw ai smartphone ahpre chyu ahpre na tsan mat wa. Dai hku kungsan rai nga, dai hku masa rai taw nga. Tinang gaw Karai Kasang a chyeju gade hkam la lu ai hta hkan nna ya, anhte kamsham ai shada gawn hkat na, yu lajang hkat na, garung hkat na mung rai nga. Dai mung anhte jahkrai ma ni mung rai nga, majan IDP tsin-yam mung manu mana nga, garum na, anhte jawm tau hkat na rai nga ai. Dai hta mung grau nna Karai Kasang gaw, Yesu gaw anhte hpe la nga ai kaba dik ai langai, Chyum laika hta mung rawng taw nga ai langai, ndai Karai Kasang a, Yesu a si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai a jaw ai, ndai chyeju a hkye hkrang la ai kabu gara shiga ndai hpe rai n lu ai ni hpe, mungkan gaw ai htam masum kaw na htam mi sha naw, ndai chyeju hpe lu la sai law nga Hkristan rai nga, htam lahkawng naw nga. Nkau mi gaw, na na n hkap la ni, dai chyawm gaw, shi a dawdan hte shi rai sai. Nkau mi gaw, na mung kalang n na ga. Ya Yesu gaw ndai lahkawng lang ngu na Yawhan laika daw kaba 4 hta e, mayat hti ai 34, 35 gaw, hpa baw bai tsun da nga ta nga shaloi gaw, ndai gaw Samari mungdaw de e shanhte ga na lai wa shaloi e, hka htung gaw Yesu gaw la taw nga ai, sape ni gaw lusha mare de sa mari shaloi, dai gaw ai Samari num gaw n kaja num rai nga, ala mung langai galai langai galai de lu ai, dai majaw, num mungkan gaw shadan hkrum ai. Dai majaw, num kaga ni hka sat ja ai shaloi shi n gwi sa na, shani kang jan ja dik ai, kadai n kam sa ten, sat ja ai hkrum nga. Dai shaloi Yesu gaw hka htung kaw hkrum ai, hkrum nna, ngai hpe ntsin jaw rit, ngu nna shachyen dat ai. Dai shaloi Yuda rai nga ai Samari ni hpe matsat ai rai na ai, ndai Rabbi ngu ni gaw num ni hpe nau n shaga hpan, dai hku htung nga ai. Ya ndai num gaw manu mana hpyang ai num bai rai taw nga ai. Re ai hpe, wora jan gaw mau nna ni, nang wa mi Yuda mi ting, dai hku re gaw, ngai hpe hpa rai na lu hka hpyi ai i, nga shaloi, nang kaw ntsin jaw rit na hpyi ai wa hpe nang teng teng chye ai rai yang gaw, dai wa gaw asak ntsin nang hpe jaw na ra ai, dai hku tsun wa. Dai shi hkum shi Yesu gaw shi a hkye hkrang la ai kabu gara shiga, shi jaw mayu taw nga ai hpe shi gaw gang la taw nga, gang nna shaga rai taw nga. Dai hku nna re shaloi e, Samari num gaw jahtum e, anhte a kaji kawa ni tsun ai ndai Meshiya ngu ai du jang gaw, anhte hpe lam magup shi gaw sharin shaga wa na re, yawng hpe shi gaw tsinlum na, tsun dan na rai nga ai, anhte dai hku na chye na ai, kaba ni dai hku tsun ai, ngu jang gaw, nang hte ga shaga nga ai ngai wa rai nga ai, ngu dat ai shaloi, kalang lata ndai Samari num gaw mare de kagat wa na, Meshiya hpe mu ai lam wa sakse hkam nna, dai gaw ai. Samari mare kaw na ni yawng sa na sai jawm yu ai rai na, aw, rai nga ai. Madu Yesu hpe lahkawng ya tup shanhte jahkring da ai. Yesu mung lahkawng ya tup shanhte hpe hkye hkrang la ai mungga ni hpe hkaw tsun rai na, hpang e dai mare kaw na yawng kamsham mat wa ai hpang e, shanhte Yesu hte sape ni bai pru hkawm mat wa ai re. Ndai Samari num mare de gat mat wa ai lapran e Yesu hkrai sha nga ai shaloi, sape ni lusha mari wa na bai du wa shaloi e, shi hpe san ai ni, gara hku ngu na mung n chye rai na, dai hku rai na re shaloi e, Sape langai mi gaw, Madu e, lup sha sha rit, ngu shaloi, shanhte mari wa ai jaw sha hkyen ai shaloi, nanhte n chye lu sha ngai lu da we ai. Sha hpa gaw, ngai hpe shangun dat ai wa a myit ra hpe shadik na gaw, nye a lu sha hpa rai nga ai, nga, shi naw la taw nga ga rai nga. Dai Samari num wa mare ting hpe shaga na woi du wa na shi la taw nga. Rai na, dai lapran gaw sape ni hpe tsun ai ga rai nga ai. Nanhte gaw ndai nmut, ndai mam dat na matu, ya gaw rai n myin ai shata mali naw ra ai hpa nga nanhte gaw tsun nga madai. Hkrang ang yu yu ai, yawng yu dat yawng gaw, dan na mam ni gaw myin krawp nna myin htoi nga ai, sharawt mada yu mu, ngu nna shi tsun ai hku re. Ya dai ni anhte kamsham sai Karai Kasang a nawku hpung hku nna anhte law malawng, anhte sasana n galaw ai n-gup, anhte gaw pat tawn da ai. Hpa majaw ngu shaloi gaw, ya ndai Yesu gaw, anhte dai hpe mi tsun nga, mam rai n myin ai, dai hku na tsun ai law ai. Ga shadawn ya, Myen mung de, Myen amyu ni hpe sasana galaw yang, ndai n byin ai nga. Anhte Wunpawng hpung-up sara kaba ni, Myen hpe sasana n galaw hku ye. Myen a kyang ni hpe yu nna myit htum ai. Hkrang nga yang gaw, ndai a shingdu gaw, Jin-nat Satan gaw, lam amyu myu hku nna n-gun kaba hte shi gaw yubak hpe galaw shangun taw nga ai, dai lam a majaw rai nga ai. Ding re hpe anhte gaw, n galaw yang kaja ai, shing n rai rai n galaw yang kaja ai, aten rai n du ai, amyu myu ni mam rai n myin ai, dai hku nna anhte gaw tsun chye nga ai. Rai timung, kaja nan kamsham wa ai ni hpe, shanhte sakse hkam ai ni hpe yu shaloi gaw, ndai daram kaja ai makam masham hte Karai Kasang e n mu ga ai da, n na ga ai. Moi kaw na na taw gaw, Myen mung kaw na, dai hpaw director, dai sumla hkrung director langai a kasha ma, gara kaw nga kun gale mat ai da, gara mungdan kaw nga kun gale mat ai shaloi e, shi na shi tam nna, Chyum laika mu hti nna, hkap la mat wa, ndai daram kaja n mu ga ai. Wora, hpunggi langai mi mung, Hkristan ni hpe yaw jaw na matu, shi gaw Chyum laika lagu hti, lagu hti rai na, ndai Hkristan ni hpe gawng mu sumla naw na maga de, gang na ngu nna, Chyum laika atsawm sha dai hku na lagu hti ai. Rai na, English laika ma chye ra na re, ndai ni a ginjaw gaw English ni rai nga ma ai ngu na, English laika chye sharin ai hpung-up sara langai mi kaw sa sharin ai shaloi gaw, English chye na matu gaw, ndai hti u, ndai shaman u ngu na, Chyum laika bai jaw hti da. Dai hti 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 re shaloi, English laika gaw nau n san sa, grammar gaw nau n bawng pat ai he, ndai wora Yesu a kabu gara shiga ni hpa ni mau na zawn nga ga ni she, dai mahtang she shi mau na hpunggi wa gaw hpung-up sara wa hpe san san rai na kam mat wa hku nga. Shi mahtang Hkristan ni hpe gale ga ngu wa ai, shi mahtang gale mat wa, ndai daram kaja n mu ga ai da. Dai hpunggi kaw na bai gale nna Chyum jawng du mat wa shaloi, anhte Chyum jawng, ndai Myen mung Intsing Chyum jawng gaw hkrum ai shaloi, shi gaw anhte a masum ning daram jau taw sai. Shi gaw gara hku tsun a ta nga yang, ndai moi de Yesu hte rai n hkrum yang na hte hkrum ai hpang na hpe shi dingdaw na shi kalang mi anhte hpe tsun dan ai. Tsun dan ai kaning nga tsun dan ta nga yang, ndai shanhte a makam masham gaw da, manu mana kahtet ai ndai Zai pru jang gaw e, hkrun lam hkawm nga ai, hka mung n lu lu ai, lusha mung hpang gara taw nga ai, kyet taw nga ai ndai, mali manga kru ya mung hkawm nna, manu mana n-gun kya mat ai ndai zawn re ai wa gaw, htaw mu n mu re gaw e, nhtoi langai mu na, ndai gaw masha nga ai nta rai ang ai, dai kaw du yang gaw, shat lu sha na re, lu hpyi sha na re ngu nna, manu mana myit mada kaba hte shakut nna, dai kaw e du mat wa ai da, gari kawa hte du mat wa shaloi, kata kaw gaw lusha rai rawng ai da, rai rawng taw nga, rai timung, zaw hkat da, dai kaw na madu gaw hkawm taw nga, galoi wa na mung n chye. Dai hku hte bung ai da, Yesu Hkristu hte rai n hkrum ai ten na gaw, Yesu Hkristu hte hkrum ai ten na asak hkrung lam gaw, dai nta madu gaw nga taw nga na, chyinghka gaw hpaw taw nga na, hkap tau la nna, tinang hpe e ra ai mahkra hpe e hkyen jaw nna, ndai gawn lajang ai hte bung ai. Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai asak hkrung lam hte n lu la ai asak hkrung lam dai hku shai nga ai lam hpe shi grai myit hta prat tup, shi gaw hkan mat wa sai re. Ndai wa gaw shi hkungki galaw ai 20 ning na ai, 20 ning na rai na ai, kaji ma kaw na, shi dai kaw na hkungki galaw mat wa ai rai nga ai. Chyum jawng dung yang pyi gaw, shi gaw hkungki nau na mat sai re nga gaw, anum hte mung n chye shaga, rai na, anum hte mung, num ni hte mung, grai tsan ai hkan she shi dung ai hku rai nga ai. Hpang tau su she shi hpung magam gun ai hpang e, hpung masha ni jawm tam ya langai bai lu hku nga, hpa sumtsaw ga mung n chye shaga mat ai hku rai nga. Ya dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hkye hkrang la ai lam anhte hkam la lu sai, anhte langai hte langai gaw, kaja sha anhte gaw, rai n kamsham ai ni a matu, rai n lu la ai ni a matu, anhte gaw manu grai dan taw nga ai. Anhte chye chyang ai Yesu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga a lam, ndai gaw anhte ndai chye da ai gaw manu grai dan. Law law man n tsun dan ra ai, kaji mi tsun dan jang, manu mana mu ai, manu mana dwi ai. Anhte namga hkan e, tingmuk n lu sha ga, myu ga du, wa sahte kasha ni, tingmuk sha ga nga ai gade pawt jaw tim she hprawng ai ma ni, sha jin taw nga, anhte nam na jinghku kasha ni du shaloi, maw maw maw, ndai, wora, ma brang n kam sha da, wa sha kau mu nga jang, anhte gaw gawt rap, gawt rap di, sha kau kau re. Chyi pyi n hkaw hkra loi loi, shangyun hkaw ai pyi, anhte gaw hkan kahkyin sha nawk nga ai. Anhte gaw ndai yu na, tingmuk sha jin nang kamsham mat ai ma hte lani bung ai, anhte sha taw nga ai Karai Kasang a mungga lusha ni wa, anhte gaw she i mat wa sai hku rai nga. Rai timung, rai n lu sha ai ni matu gaw, manu mana e, shangyun pyi gaw naw, kahkyin sha na hku, shanhte dai daram shanhte manu dan taw nga. Shanhte grai manu shadan ai re ai. Ya kaga amyu ni, ndai Hindu nga ni mung manu mana shanhte a poi nga jang, anhte yu ga i, ndai shingma hkan e aju ni a jaw na dai hku dun ai, ya sara Kam Htum gaw gala mung du ga ai, Hindu poi nga jang, aleng gaw shakrai ja ja re yak dik ai hpun tawng dai dun ai i, nang hkan e jang gaw, wutawng mun ni hpa ni le, nang shingdet ni shoi labra tawn da rai na, gara kaw na, jawng hte gara labran shanhte yan ai, dai zawn re, rai na, wan mungga kabye ai, dai zawn ni nga i, grai shanhte gaw, shanhte hku na gaw grai shakut nna ai, ndai rai yang she hpang prat myit mada shara shanhte nga ai, lu ai, rai na ai, shanhte gaw grai yak ai hku shanhte nga ai. Ngai ndai YouTube hkan e, ndai anhte sumla naw ai ni, aga ni hpe mung madat yu ai shaloi gaw, n loi la nga, shanhte n loi. Abaw dai kamahtan law, hpa law, tara dung ai ni hpa ni i ndai, shanhte shaman ai ni le, Dai ni hpe madat yu shaloi gaw, n loi nga. Ya anhte Yesu Hkristu, Karai Kasang gaw anhte hpe, shi a hpung shingkang hte shi a tsawra myit kaba, anhte hpe hkam sha shangun nna, kaja sha anhte hpe woi awn ai. Bai na ya, ngai hku nna sasana hpe, hpaji hpe ngai hkaja wa, hkaja shaloi, ngai gaw tsawmra mi di, n gwi ai, n gwi, gara hku n gwi ta nga yang, ndai sharin la na wa ai shaloi, sumla naw ai ning re hpe ngai atsawm n chye. Shanhte na lam hpe hti yu shaloi, hti magang, shung magang, hti magang, yak magang, rai na, gara hku wa galaw na i, ngu na ngai gaw hkrai ung ang taw nga ai. Rai timung, sasana galaw ai hpaji ni hpe yu shaloi gaw, npawt kaw na n dung hkren, Chyoi Pra Wenyi shi woi awn mat wa, Karai Kasang Yesu Hkristu, hkrung rawt ai Madu Yesu shi nan anhte hpe ta dun nna woi mat wa, anhte hkaw yang e, anhte sakse hkam yang e, myit kayin galai na mung, anhte a ga gaw madung n re, Chyoi Pra Wenyi dai wa a myit masin hpe hkyen lajang ya na, shi gaw shi hta hkra nna myit kayin nna myit malai mat, kamsham mat wa na, dai hku she re. Dai majaw, Sara Yuda Dan gaw Myen mung de sa wa shaloi gaw, America mungdan kaw na n mu n na ga de sa mat wa shaloi, shinggyim masha hku na gaw, yawng jinghku jingyu nawku hpung masha ni gaw, e, anhte a Yuda Dan, anhte a Hanson sa wa nu ai, i, Jinghpaw ga de, Sara Hanson, Sara Robert ni, i, Myen hpunau amyu de e Sara Yuda Dan sa wa sai, anhte gaw grai tsan ai de sa wa ai, rai na, Karai Kasang lawm u ga law, gade jam jau timung, Karai Kasang lawm u ga law. Hkrang ang gaw dai hku n re ga, Karai Kasang gaw dai hpunau Myen amyu masha ni sumla naw nga ai, Wunpawng amyu masha ni nat jaw nna htum wa hkyen nga ai, ning re ai hpe, Yesu shi nan sa mu da nna sa sin nga na ai, Yuda Dan hpe shaga ai she re. Yuda Dan hpe sa wa rit, nga na. Yuda Dan shanhte Chyum jawng ma langai lahkawng sha, ndai mam tup ai jarang kaw e, anhte gaw masha kaga, gaing kana e kaga, denomination ni gaw sasana grai galaw mat wa sai, ndai panglai din nna, anhte a hpung lakung lakying ni mung, anhte gaw sa ga ngu nna, masum mali, dai jarang kaw e, myi hku, i, mam tup la ngut ai, dai kaw e, kyu hpyi ai, dai kaw na hpang ai hku rai nga, shing rai na shanhte sa mat wa. Dai ni gaw, dai Sara Yuda Dan gaw, shi ra ai en hpe mung saw la, shaloi gaw, nu wa bai, nu wa she chye na re nga, kanu yan kawa gaw hpungtau re nga, wa hpyi la hku rai nga, Sara Yuda Dan shi nan wa tsun la hku nga, na kasha hpe ngai overseas mission de woi sa na, mu, nan kaw na pru mat wa ai kaw na, bai mu yang she mu sa na, n chye tsun ai de woi mat wa na, nan ap nawng ya na kun, dai hku hpyi hku nga. Manang wa bai n gu taw nga, dai jang e, Samari dai en a manang jan, dai mi pung pung re da, dai wa hpe bai, jawm tsun, agaw rai na she, Samari hkraw rai na, manang wa mung bai hkraw rai, shanhte mali bai rawt ai hku nga, shata kru jan she gala mung du ai, laru hte rai na ai, shanhte gaw gala mung kaw maigan masha ni e n hkap la ai, shanhte ndai rawt malan wora n-gun madun ai ni grai nga ai. Re majaw shanhte kalang ta bai pru mat wa ra shaloi e, ndai Malaysia Penang de sa wa ai sanghpaw kaw jawn mat wa ai shaloi e, laru a majaw Yangon daru du mat wa na, dai kaw mahtang sasana galaw byin mat wa she rai nga ai. Nang gaw ya anhte ndai KBCS kaw nna anhte gade wa ni htawm de hpang de sasana galaw na gade nga wa, anhte myit yu ga, ja gumhpraw gaw, nanhte, kanu kawa ni, Ramma ni nanhte tam ai hte tam na sai, ya gade naw tam na, rai jang e, Karai Kasang a matu gaw gara hku, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe ngai gaw ap nawng na, ngu nna, kadai wa gara hku, ja gumhpraw mung, gade du hkra tam na kun? Ya anhte Hkristan ni hpe ndai Karai Kasang a mungga hku nna shadum ai lam gaw hkaw ta? Ja gumhpraw lu su hkra, lu su hkra, sara nau la mung e, sut pyaw, sut su na, ladat ni tsun ai, tsun ai, galaw ai, galaw, galaw. Gade daram, gade billion, gade million lu hkra, nang naw shakut na kun? Gade du hkra rang hte nang hpring na kun? Anhte Karai Kasang a matu gaw n lawm sa na kun? N lu galaw kau dat sa na kun? Anhte yawng myit yu nna ndai poi daw hpe shang sa wa ga, nna ndai hte ni n-gun jaw dat ai re, anhte akyu hpyi la ga.